150 van ra nanglitum car, bike lapen kaprek kaprek ason nanglitum pondet non pu labangso dialogue abangke nanglitum kedamtang ahut sitame arjulong tahai po lapen penang an social media along sitame viral pon iklo. Non abangke 150 abang nangne, non abangke 100 van ra nanglitum car, bike lapen auto, fridge lahai sitame nanglitum pondet longji. Kosonsi 100 vet pen nanglitum lahai ahormu kelongji ma, laso aputhak pini nanglitum aphan laso video along klardak alam nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel jongsi subscribe kelang pen subscribe iknon lapen video ke-share labangke nanglitum tenene pin pen share pon iknon. Tangte non 100 pen car, bike lapen auto lapen fridge kosonsi kelong ponji ma, laso aputhak le non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. है ना भाई, कोई करे तो क्या करे यार, ऐसा डिस्कस तो चलता रहेगा, लेकिन इसी के बीच में মই আপোনালোকক লৈ আনিছোঁ এনেকুৱা এটা উপহাৰ কুপন খেলা, যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ফাৰ্ষ্ট টাইম হৈ আছে। Executive Welfare Society ahul pen kepaman pon gift coupon apini pu program along, gift coupon ceremony pu program along nangchetong longji pura kerang akok do lapen ingjir do-an aphan sitame prapjin pen la field along mate meeting ahom jai along nanglo pati aphan si neli ahin pen choningri iklo. Lapen apot ta non abangke ilitum kechetha pon nangli sa pon teman. Tangte non lang pon lonang kosonsi 100 pen nanglitum car kelongji lapen scooty lapen bike, fridge ason kosonsi nanglitum kelongji ma, laso aputhak chethan pon lonang. Kelong ponji labangke nanglitum screen along thek pon long ikji, contribution gift coupon 2025. Nanglitum dak thek pon long ikpo lapen labangso a gift coupon kebi pon mate organization pon labangke organize pon nanglitum dak thek pon thu longlang. Sampriya Tur, ex KPLT Welfare Society ahin pensi patirpi ponlo mate organization ponlo. Lapen labangso gift coupon 2025 kakhelaji labangke nanglitum dak draw date thek pon longji. 31/7/2025 arnisi draw date abang kapado ponlo. Lapen district labangke Karbi Anglong, lapen adim labangke Den Arong mate Dengaon. Lapen nanglitum website sitame alanglitum dak kipi pon do, www.northeastluckydraw.com, labangso website along damlo pute nanglitum dak sitame thek dam long ikpo. Lapen Facebook Live sitame ala kapathu arni Assam Digital lapen lason thakthak dak Assam News 24 lapen News 24 lahai Facebook page along sitame alanglitum live abang pi pon ikpo. Lapen ticket ador labangke nanglitum dak thek pon longji. Ticket ador langdamlo pulote 100, lapen nanglitum jongsi ticket nangji pulote online nanglitum ticket abangke long pon ikji. Lapen ladak thek pon longlang nanglitum like laso number lapen la kethom number along nanglitum contact lo pulote alanglitum ticket sitame nangpi ikpo nanglitum aphan. Lapen nanglitum dak contact lo pulote details alam labangke chini pon ikpo. Lapen nangli jongsi ticket endunlo pulote alanglitum WhatsApp group do, dak WhatsApp group along sitame alanglitum nang add pon ikpo. Nanglitum dak screen along thek pon long ikji. Lahelo alanglitum dak banner lo, banner pu office tame original banner abang neli nangpaklang pon ikpo, labangke neli just labangso banner AI ahin pensi neli dak la photo labangke kape-ot pon, amatsi neli original la banner abang nanglitum nangpaklang pon thu ikpo. La non screen along kethek pon long labangke alanglitum dak original a banner iklo. Contribution gift coupon 2025 lapen organize lake Sampriya Tur ex KPLT Welfare Society ahin pensi patirpi ponlo. Adim labangke nanglitum neli amo ta pulo Dengaon along mate Den Arong alongsi pado pon ikpo labangso akhel labangke. Lapen ticket ador labangke nanglitum dak thek pon longji, contribution labangke 100 rupees. Nanglitum dak screen along thek pon long ikpo. 100 rupees si dak pado ponlo, lapen la screen along kethek pon long an ason abangke nanglitum jongsi kopai do pulo tangte nanglitum long pon ikji, dak pen chenglok auto, car lapen fridge, washing machine, scooty, bike, lahai sitame nanglitum long pon ikpo. Lasi nanglitum aphan puthot dak offer kipi pon do, jongsi nanglitum pak pho ticket nanglitum enlo pulo tangte epak abangke nanglitum aphan akejoi alanglitum ahin pen nangpidun ikpo. Lata nanglitum dak number abangke neli amo ta nangpaklang iklo, halaso number along contact iknon lapen la neli YouTube channel amen pu iknon, lalo pulote nanglitum offer sitame longpon ikji. Lapen lason thakthak non nanglitum laso video kejut malom nanglitum thekpon thu longji, hadak neli amo ta pulo, akehaipi hala Alice Teronpi mate Alice Vlog ahin pen sitame paklangpon iklo lapen Assam along pen kachethang klong la comedian Bipul Rabha, akehai Bipul Rabha ahin pen sitame than pachinipon iklo, nanglitum non langpon iknon. কৰা বস্তু এটা ট্ৰাই কৰি চাব লাগে, সদায় কৰিব নালাগে। দিয়ক, সকলোৱে ভালে ভালে থাকক। ধন্যবাদ। বিপুল দা, মই এতিয়া আহি আছোঁ। কৰক, মানুহে হাঁহিৰ মাজত চাব বিচাৰে। এই খেলৰ লগত এটা আপুনি সুন্দৰকে ডাইলগ এটা মাৰি দিয়ক। খেলৰ লগত। খেলৰ লগত মিলে। খেলৰ লগত বুলিবলৈ পুৰা গাখীৰ নিচিনা বগা হ'ব খেলটো। অ, নাই, বগা, একদম পুৰা বগা খেল হ'ব, পুৰা গাখীৰ। এইটো আমুল চামুল নাথাকে, পুৰা পিয়ৰ গাখীৰ। বিন্দাছ টিকেট ল'ব পাৰে। জাৰ্চি নহয়, যিটো আমাৰ পুৰণাকলীয়া গৰু, এনেকুৱা টাইপৰ গাখীৰ। পানী চানী মিলোৱা নহ'ব। পানী চানী নাই তাত। একদম পুৰা আমাৰ যিহেতু KPLT নেতাসকলে মাতিছে আৰু মোক ইয়াত মতাৰ বাবে ধন্যবাদ। সকলোৱে ভালে ভালে থাকক। একবাৰ ট্ৰাই কৰি চাওকচোন, একো নাই, 100 টকাহে। দিয়ক, ধন্যবাদ। Lasi nanglitum thekpon long ikpo, akehai Bipul Rabha ahin pen sitame kaningjepon alam labangke, alamthe labangke. Lapen nanglitum paprap iknon, ador labangke 100 vet, lasi nanglitum akopai sitame chelangdun iknon. Lapen screen along kethekpon long a contact number along call iknon, lapen hadak nanglitum ticket abang longpon ikpo. Lapen Karbi Teach YouTube channel kelang pen jongsi nanglitum hadak than pulo tangte nanglitum aphan isi offer do. Offer labangke nanglitum pak pho ticket namlo pulote epak abangke nanglitum free longpon ikpo. Lasi paderdepin pen nanglitum dak kepipon a contact number along nanglitum call iknon lapen ticket endun iknon. Kardom.